Амма нэһилиэгэр саас күһүн ханаабаларга уу туолан ыаллар олбуордарыгар дьиэлэригэр киирэр. Олохтоох дьаһалта эрдэттэн сөптөөх миэрэни ылынан уулуссаларга үлэни ыыталлар. Лия Яковлева салгыр. Амма нэһилиэгин уулуссаларыгар алаастарыгар сыллата уу олохсуйар буолан олохтоохтор үгүс эрэйи көрсөллөр. Ыаллар олбуордарыгар, дьиэлэригэр уу киирэн хас саас аайы ону хачайдаан түбүгүрэллэр. Биир ыарахан балаһыанньалаах уруккута Книготор калааһын олохтоохторо сыл аайы ууга бараллар. Маныаха нэһилиэк дьаһалтата миэрэ ылан быйыл ууну хачайдыыр насос станциятын үлэлэтиэҕэ. Ники уонча сыл буолла. Нааннар ууга барабыт, хайаамыт, ол иһин ыксаамыт түөлбэ тэримиппит Ол түөлбэбитинэн кэпсэтэн, бары хайаан, 2020 сыллаахтан ыла бастаан канава хастары үлэтэ хаҕаламмыта эһэп. Кэннинэн, тугунан, онто хүбэ биирдээхи бу каналарбытын оҥорбуппут, төгүрүччү канава. Онно ти Михаил Алексеевич Артемьев Амма нэһилиэгин главата биһиги этиибитин өйөөн, көрдөһүүбүтүн хайаан, хас сыл аайы маннык кинилэр киэрэннэр администрация помпа биэринэн роботтороллор этэ. А так былааны билигин былааны насосная станция туруордулар. Бу бэҕэһээ хаҥа запустаабыттара пробный. Онон дьэ бу уубут бу билигин барыта суох буолуохтаах. Күн бүгүн Амма нэһилиэгин биэс алааһыгар отучча дьиэ, биэс социальнай эбийиэк, 200-тэн тахса киһи олорор. Быйыл хаар чараас да буоллар уу мустар сирдэрэ туолан тураллар. Алаастартан ууну бырахтарыы үлэтин нэһилиэк дьаһалтата сүрүннүүр. Кинилэри кытта урбаанньыт Александр Саввин салайааччылаах биригээдэ дуогабар түһэрсэн, бу ый ортотуттан ханаабаларга паардааһын үлэтин ыытар. Это уонча уулуссаны переход оҥорду там бүттүбүт ол иһин баанам илин бу уу барахтар аһыныгар бу туоралааһыттан хаҕалааммыт барахтарыахтаахпыт оттон уу наһаа буолбатах гынан баран алаастарбыт уута иһиммит химин ути толорон тураллар гынан баар олох ох диэбэккин кымаран уже быт погодабыт бэйэтэ эмиэ тыалара ниин хаара ниин хуо оҥордо орох ирдэрин переходтары даже сорохторо бэйэлэрэ бардылар диэххэ Үлэһиттэр уулаах дьылга ый устата үлэлиир эбит буоллахтарына, быйыл түргэнник ириэрдэҕинэ үлэни эрдэ үмүрүтэр баҕалаахтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма.